Go deh. Go deh. Ooh, look at that steam. It's very flaky, guys, and they normally sell it in a paper bag. You know what I'm saying? Call it a paper bag. Yeah, nutten waste, yuh know. Hey guys, welcome back to another video. Now, yuh see di title, yuh see everything. We're currently in Mandeville, Jamaica. And the food tour starts right here, doing an official Jamaican food tour. Who the best person to do it? Somebody who come from the area, you know what I mean? The great, the great, the great foodie. So hear what, stay tuned. If you want to see the patty, if you want to see the jerk chicken, if you want to see the whole excitement, I suggest that you stay on this video. Don't go anywhere, no. Don't move a muscle. And what? Subscribe and drop a like on the video, you know what I mean? Watch it to the end so the watch time build up and more people can see it, you know what I mean? Yes, same so. Click on those notification bell and just come join us on the journey. We a carry unu to where all of the food spot dem deh, major food spot weh unu can see when unu come Jamaica. Link mi up, you know what I mean? I bought this, you know. So hear what? Soon forward. Boom. Alright guys, so hear what's happening now. I'm currently at Juici Beef, the best patty in town. I want you to type in the comment section which patty is your favorite. So this food tour is gonna be about patty into the market and all of dem nice things deh. So Juici Beef is right behind me. It is on Late Mandeville Plaza in Mandeville, Jamaica. So if you drop in Mandeville anytime, come link me up right at Juici Beef. Mi a tell yuh, go eat some patty. So we're gonna go inside, show you what's happening, show you the whole vibes, and just eat patty. I'm gonna know what go on. You understand? So hear what? Stay tuned, you know. Don't go nowhere. This is the Mandeville food tour, epic patty tour. Boom, boom, boom. Soon come. Alright guys, so we are currently inside of the Juici Beef store. So I'm gonna buy some patty. Yeah, mama, yeah. Good afternoon. How much yuh each patty I get? 240. Alright, so Anto, what you want? Yeah, mi want, give me a chicken patty with cheese and a beef patty with cheese. Just a chicken cheese and a cheese patty. Yeah. I need a one cheese patty and a, I need a four patty. So that's two cheese, a chicken cheese and a beef. Any Coke for the drink? No. Alright, one Coke for each. Alright guys, so that was $1,080, and in US dollars that's around $10. Yeah, around $10. So yeah. Next customer. Check, check, check. Money, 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 money. Oop. Right. Alright guys, so look on our ticket. We order some patties, right? Patties with cheese, so on and so forth. So our order soon come up, you know, guys. We know seh your patty is a Jamaican all-time favorite. If you come Jamaica and not eat a patty, it's like you not been to Jamaica. You understand? So I'm gonna show what's happening when we get my order. 'Cause my mouth watering already, you know, for this Jamaican patty, you know, brother. So hear what? Yeah. Yeah. Number soon come up. Yeah, 269 right now. Alright guys, this is it. We get the patty. So hear what? Mi don't want eat inside here, but hear what? Mi a go go outside. Mi a go somewhere weh we know seh we can just shell this out the real and proper way. You know what I mean? So soon come, stay tuned. Hold on. Show dem one there, boy. See it deh? See it deh? See it deh? Yeah, man. So, So, people, mi have mi beef and cheese, right? Mi have di chicken and cheese. Which one mi a go eat first? Mi always like to eat di chicken, yuh know. Yeah, man, buss it, man. Mek yuh see wah run out a it. Look at, look at people. Mi hands clean and sanitized already, yuh know. Look deh. Wow. Trust me, man. Mi nuh like no cocoa bread right now, yuh know. So what mi a go eat? Nice. Jamaican patty. Wow. And hot. Scrumptious. Look at that crust. Look at that crust. Mouth water running. Trust me. Yum. When it hot, if yuh nuh careful weh yuh do, yuh burn up yuhself. People, delicious. Yuh see, I share it with di world. Sure, yuh haffi wash it down with some ginger beer, yuh know. Mi a drink di old fashioned Jamaican ginger beer, people. Watch out. Wow! Delicious! Extravagant. Yeah? So yeah, wah gwaan. I mek Tyrone taste fi him one. I go in, yeah. All right, ladies and gentlemen, this is the cheese patty, right? So Jamaican patty is like, it is a kind of pastry mixed with filling, with meat filling. You understand? And this is how they do it. Look at that cheese. Look at that. Yeah, man. We a show unu wah a gwaan di real and proper way with a Jamaican patty. It's very flaky on the crust. Go deh. Go deh. Ooh, look at that steam. It's very flaky, guys, and they normally sell it in a paper bag. You know what I'm saying? Call it a paper bag. Yeah, like, nuh waste enough. Yeah, man, I'm going on a cheese patty here. Cook to perfection. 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 People. So yuh nah share with nobody? What yuh mean? This a one yah. Mi a give unu da one yah. Di whole world can get piece a da one yah, yuh hear? Yeah, man. People, patty is the bomb. The Jamaican beef patty. When yuh come to Jamaica, yuh must try this. Must, must try this. Must try this. Yuh understand? And we haffi have a juice to wash it down. I was just about to mention that. So yuh wash it down with? Wash it down with some juice. Alright. Yeah, man. Alright, so boom fi di camera. Boom, boom, boom. It soon come. Alright, guys, so hear what? We just sample the cheese patty. And this is the patty. Look at it. Look at that steam. This is the patty without cheese. And patty is just, this is the filling that is inside. Ah, smell that. Ah, beautiful, guys. So hear what? It's the flake on it, the crust. You can't eat one patty, people. You cannot eat one patty. You have to eat. Listen, you have to eat at least three patties when you're going into patty business, right? Yeah, man, look at that. Fully bad. Fully bad. Come Jamaica, mek we eat patty, yeah? Come, come. Alright, guys, so hear what? The whole food experience, it cannot be completed until we enter the market. You understand? So we are currently in the Mandeville Market, the place where the hustle and the bustle is. Food galore. You look around the place, you see every type of food that you can possibly buy, from vegetables to I mean, everything, tomatoes, everything that you could possibly buy. So mi spot a jelly lady. Yuh understand? See her here? She have her jelly dem over here, so dem really look nice. So she a go sell wi two jellies. One fi mi and Alka. So we want two, one and the 150 one, right? Yeah. Yeah, man. So, woman power, yuh know. Exactly. Yeah, man. Woman. Yuh got the African woman dem, yuh see dem? Dem down Jamaica, yes, so look at dem skin. She gonna chop some, she gonna chop two jellies for us. Yuh understand? To full the belly and wash off the heart. Yuh know seh yuh have to have coconut water fi that part, yuh know what I mean? Wash off the heart. Type in the comment section if yuh know if that real. That real? Coconut jelly wash off yuh heart fi true? Yeah, man. Or a just word? No, man, no, true thing, man, true thing. Real thing? Yeah, man, go straight to your heart. Alright, if your heart dirty, you can clean it. Weh yuh seh? Yeah, coconut man. Go inna yuh heart and just wash it out. Seh, yo, yeah, man. So far, yeah, man. No, man, a yuh, man. I mean, cut the first last time. A yuh. Alright, no problem. Alright, my boss. Yeah, yuh have to chop, yuh can't chop, yuh know. Can't chop inna yuh hand and then chop off yuh hand. Hear us? Yuh chop off yuh hand and then chop off yuh hand. Yeah, take care. Woo! Hold up yuh jelly deh, hold up yuh jelly deh. Yeah, people. And a straw? Huh? No straw? Yo, weh yuh a talk bout drink out? Alright, take off yuh mask, take off yuh mask. Yuh see this now? I wash off now, see? Wash off, yeah. Wash off. Woo! Refreshing. See it deh? Nice. Guys, haffi stop at the Mandeville Market. Mandeville, Jamaica. Jamaica Mandeville Market. Alka, how it a gwaan? Nice. Real. Woulda drink two a dem, yeah. Two a dem. So mine a chop, mi people. So what's your name, princess? Millicenta. What? Legendary name dem deh, yuh know, man. Guys, my jelly, yeah. Soon show unu wah a gwaan. So could I take some? Oh, God Almighty. Jelly and nice. Alright, people, look here. Jelly is the jelly with the meat. Meat of the matter. Yeah, man. Why? Jamaica nice. Mi sorry for those who are not here right now. Watch out. Nuff water inna it too. I bet yuh nah drink it off. I bet yuh nah drink it off. Sweet. If yuh drink it off, mi gi yuh $1,000. No, mi nah tek that bet deh. 'Cause I tell yuh seh sweet. The meat inna it just right. Everything inna that jelly, yeah. Mi a tell yuh, wicked. Yuh don't even know. Oh. I bet yuh nah go drink it off. Come like she gi mi a jelly weh bigger than the first jelly. 'Cause mine's not done yet. No. Yuh know that? No, water still nice. I'm gonna drink that. Mi tell yuh seh mi nah drink more. Mi nuh want mi belly explode in here. No, mi a walk with mi jelly. Yuh a walk with jelly? Mi a walk with mi jelly. So weh yuh buss it? Yuh know the inside? Yeah. Okay. I go throw yuh out inna bag. Okay. And show dem wah a gwaan. Yuh see mi? 'Cause I seh yuh do it pon the road, yuh nuh want drink coffee, yuh just put inna bag. But people, the Mandeville Market is my place. Mi just love it. So, Miss Millicent. Yes. Yuh can't mek mi throw it inna one bag. Throw it inna one bag? Yeah. Let's get one bag here. Yeah, 'cause mi can't drink off that jelly at all, enough, yuh know. What? It's sweet and full of water. Yo, we soon come, people. We go show dem wah a gwaan. What? Yeah, chop it fi mi, eh? Yeah. Alright. See the people. People, look at Tyrone first drink out. You couldn't drink this. Yo, could you? This is like more than a pint, you know. Still drink it, man. It done good fi yuh belly. No, man, it a go mash up mi belly, right? So, hold on now. She can put the jelly in that, you know? She has to put jelly and put in it. Guys, she gonna put the The meat. The meaty part inside. Walk with a straw. I want a straw. You know, you can walk with a straw. I want three this, man. We're gonna mince out the little meat inside there. Strong black woman, you know. Yeah, man. You know, we use the machete, people. We use strong black woman. She nuh reach fi we yet, man. It's a customer she a deal with. Okay, okay. What she do with the customer? Hello, Brano. Tyrone a get the jelly out, the meaty part out of it. You understand? 'Cause this is very, very healthy for the body, you know? Yes, man, natural food, this is. Food and elder. Dem just pick up. Dem just pick. Fresh, yeah, dem just pick. Like, I know when I see that. Yeah, I know seh yuh just pick when yuh look pon dem part deh. Ah, yuh can't load that part deh, man. That part deh yuh want. We want that part. Woo! See it, people, yuh haffi help yuhself more, yuh know. Thank you very much, Miss Millicent. Yeah, thank you. Yeah, love your complexion. Yeah. An African. Guys, look what him get. The color change. So, yuh know what? Mi a go carry, mi a go walk with mi jelly, people. Mi a walk with it the real and proper way. And then we soon come here. Show unu wah a gwaan for the rest of the food tour. Mandeville, Jamaica. Big up unu self all the time, you know what I mean? This is Tyrone. I'm signing out, going to another location. Boom, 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 boom. Alright, guys, so here what? We are at the jerk chicken. Mi a tell yuh, yuh see pan chicken, people? Pan chicken is a Jamaican favorite. If you're in Jamaica, you're not having any pan chicken, you're missing out. So here what? We'll have to show you the authentic thing. So we're there with the pan chicken boss. Guys, look at this. Pan chicken is just chicken seasoned, marinate and put in a little pan, like, you know what I mean? A little drum. And they cut it and they just add a little grill on it and call that thing. So we're gonna buy some pan chicken from the pan chicken boss. We're gonna tell a little bit probably about weh him a do and him business and everything. And we're gonna sample it and then mek unu know wah a gwaan, yeah? Yuh see the boss here, look like a long time him deh, yuh know. A jerk chicken, yuh know, so we're gonna talk to him. Alright, guys, so we're there with the jerk man. I mean, him a fix up a nice piece of it. So, jerk man, how long yuh out here do this jerk chicken business, yuh know? About 35 years. 35 years? Yeah. Yeah? So when dem come a spot, who dem fi look for? Wesley. Wesley? Yeah. Yeah, man, so we want some festival on it, yuh know? And pepper. Yeah, man. Alright, guys, so yeah, mi get mi jerk chicken. So, mi just want show unu wah a gwaan. Look at that festival and that seasoning, the ketchup, the pepper. You know what I mean? Jamaica is a place where you can eat from the roadside. It's that place, and especially Mandeville, Jamaica. The town is really clean, and mi a tell yuh, the food is awesome. So mi a go inna this and show unu wah a gwaan. Don't go nowhere, if yuh nuh want some jerk chicken, chow down here. Nuh go nowhere, yeah? Mi soon come. Boom! Alright, guys, so here what? Mi a go sample the jerk chicken. Yuh know seh a street food, this nuh pan food, yuh know what I mean? So come look here. Let me show unu wah a gwaan. So look at this. This is a festival made from sugar, baking powder, flour, and a little bit of salt, and this is a jerk chicken. You know what I mean? So, some official food. Father, we bless this food in Jesus' name. Thank you for your mercy and your grace. Cover it. Put your hand upon it, God, and make it be nourishment to our stomach and our belly. So, people, watch out. Pan chicken. Chef a gwaan wid a likkle ting, yuh know. Yuh seh we want di fully bad sauce. Like I mentioned about, we just seh now, mi want put it pon di market. Label everything first, so mi put it out deh, yuh see it? Guys, it wicked, but inna fully body. Yuh know who have di fully bad chicken? Al Cassidy. Yeah, man. Chef Boom Boom right here, yuh see it? Yeah, man. Go in a piece yah, guys. Not bad, no. I love di flavor. That smoky flavor I always love from jerk chicken, guys. There's a whole lot of pepper right here. No, mi nuh really love di pepper, yuh know. But watch out. Look at this. Seasoned to di bone still, yuh know. Color is nice, it's not burnt. People. Ultimate. Yeah, man. It's really good, guys. Really good. We love pan food. We love pan chicken. We love patty. Jamaican food is the best. Yeah, man. People, mi wish mi coulda give unu some through di phone, through di TV, whatever you're watching on. Yeah, man. Chicken man name again? Winston? Hey, man. Hey, man. Winston name, man. Yuh can find him at di front of di bus park. Yeah, we can find him at di front of di Mandeville bus park, guys. Yeah, man. Mandeville taxi park. Yeah. Belfield. Yeah. Area. Street food bad, yuh know. But yuh done know seh mi nuh want too much of di chicken, man. Yuh eat enough chicken like mi. People, watch out. Look pon di pepper inna dis. It is so pan chicken, guys. I don't know who come up with pan chicken. Di first man who come up with pan chicken, big up yuhself. Wow. Wow, guys. Must be an African who come up with that style, eh? Must be an African Jamaican. So yuh nuh share, so yuh nuh share now with di world? What yuh mean? Who yuh give some? Which country? Canada. Alright. US. Germany, Brazil, Guatemala, India, France, Netherlands, Jamaica, Trinidad, Barbados, Bahamas, Haiti, Africa. What yuh seh? Di whole globe. Tek pan chicken. Jamaican pan chicken, bwoy. Di grass deh, mi a sleep deh so. That's how your blanket. A cool shade. Yeah, man. Right now, dem chicken deh mek yuh want beach side. Watch out, tek dis. Jackie, tek dat piece of Jackie. Piece deh. Look at, no, don't fan, don't fan, don't fan him, don't fan him, don't fan him. It's a bee. Ah. It's a bee, he just investigating the good food. Hear now. Bees follow good things. Please do not disturb them. Yuh know that. Never know. Yeah. Him nah sting yuh. Yuh might hear him come again. Watch. See him a come again. Are you? Ah, come on, brother. See, I don't see him just looking. Him don't. Him not gonna sting you. Him not gonna sting you. No, him not gonna see. Him not gonna sting you, youth. He's looking at your food 'cause it's good food. Jesus, yeah. Yeah, people, mi tired a tell him, yuh know. Leave the bees alone. Sting mi today, yuh know. No, him not sting you. Him looking at your food. He's enjoying your food 'cause the food is good. It have a good scent. Oh. A beat a meat eater now. Remember, there's spices in there. Him a meat eater. And him coulda even mix some of the honey with the sauce. So you have to realize it. Anything weh bees follow is good for you, yeah, brother? Yeah. If bees nuh follow it, don't eat it. Oh. People hear dem something, yeah? Go ahead and research it, man. A it kill him man inna Bridgerton. What? Bees sting him. How much bees sting him? One. What him do? One bee sting him man inna Bridgerton season 2. A movie? People, mi a come to the final leg. It was just a leg and a thigh still, you know. You know what I'm gonna go do that right now? Breadfruit. People, watch out. You find two nice breadfruit. You know this one, you can't see it. You can't see it, people. I wonder if mi go pick it, mi can get in trouble. I drop it, I go drop after I run. No, good clothes, you know. I'm sure when daddy young, she need that one and just pick it. Guys. Telling you guys. This is a good start. You know? Really good start for the food tour. Just holding a little vibes. Like the video, guys. Remember to what? Subscribe. Do the right thing, you know? So I wash it down with some high cool. I'm Tyrone, I'm easy, mi easy going. Always loving, but always love the right food, you know? Alright guys, so I hope you enjoyed this Mandeville food tour. It was really epic. The jerk chicken, the beef patty, all a dem ting deh. Come to Mandeville, mi show you the whole place, you know what I mean? It's a beautiful, cool, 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 cool Mandeville in the parish of Manchester, Jamaica. Be sure to subscribe, drop a like on the video, tell a friend to tell a friend, you know what I mean? And try the food dem. Patty, jerk chicken, street food. Yeah man, and if you wanna see more of this, type in the comment section and let us know, 'cause we have some plans for now. I give you the whole thing, man. People, places, all of that. So just let me know in the comment section and like the video. Once again, I'm Tyrone. Big up unu self, you know, and boom boom, the bout. So we go so boom boom boom, and we're out. See you in the next video. Love.